Hello. Tuzan tuzan zongah Rungtlang au thawng in nan zapi din kan in lunglawm tein kan in don hna timi te kha pakhatnak ah van chim ka duh i atu bantukin kan ram caah rianṭuan khawhnak kan ram caah tlang au khawhnak caan ṭha sunglawi a kan hlan ṭhu kan Pathian min zong pakhatnak ah ka thangṭhat timi kha pakhatnak ah van chim kan duh i tuzan zongah live an kan zohtu kan u kan nau nan zapi tein a dih dong tiang nan kan umpinak lai kan nawl hna. Tuzan i kan tuahmi hi kan ti khawh ruang le kan thiam ruangah si loin kan ram caah kan herhmi kan u kan nau a kan ral atu cuahmahmi caah siseh harsatnak a tong cuahmahmi caah ral kan tu ve timi lungput nei bu tein kan tuahmi si caah kanmah nih kan chim sualmi um si nan kan ngaihthiam lai timi zong kha ngaihthiamnak ah pakhatnak van hal kan duh i tuzan i tlang rungtlang aunak ah tlang an kan aupitu dingmi hna cu Reverend Ṭial Lian le Leng Dar Caan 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 an si lai timi kha pakhatnak van chim ka duh i tuzan hi cu phundang te a si caah siapa zong a thei rih lomi nan um lai, caan caan zong a thei rih lomi nan um lai caah pakhatnak te ahcun anmah le mah theihternak ka Hakha lei kanmah kan chuah kan chuahkehnak khua siseh, cu lawng si loin ka zawn i kan umnak khua, cun kanmah le background te ka te chungkhar nei cun kan neihnak single kan si cun single kan sinak te zong kha atu ka zawn ah hin back kanmah le kan sining te kha tlawmpal te van i chim ding in i meihsat ding in siapa le cun caan caan kha zaangfahnak tein mah le mah i meihsatnak na kan tuahpiak ding kan sawm hna. Caan caan nih khan vun chim hmasa seh. Okay. Kiva ka min cu Adar Caan si. Ka khua cu Senthang peng Sakta ka si. Atu hi Georgia State ah ka um i atu hi college a kai liomi ka si i tlawmpal ah singer ka si ti lo. Tlawmpal ah July thla cun van nei kan ding ka si tikah chim ka duh ka lawm. Keimah ka min cu Ṭial Lian a si. Atu lio hi Texas Chin Baptist Church Dallas ah pastor a ṭuan liomi ka si. Cu lawng si loin CBC USA ah a luan ciami caan ah Vice President kum riat ka rak ṭuan i cu hnu ah atu hi Minister Council President atu hi ka ṭuan cuahmah lio a kum linak ka ṭuan liomi ka ṭuan lio a si. Laitlang ka um lio zongah Hakha Baptist Association zongah CS ka rak ṭuan i Senthang Baptist Association zongah General Secretary ka rak ṭuan bal. CACC zongah AGS ka rak ṭuan i cun atu CCU i aa thawkka Chin Bible School an timi thawkka 1990 zongah saza cachimtu full time in ka rak ṭuan. Fanu fapa pali ka nei. Ka nupi hi Pi Hniang Tum a si. Hakha khuachung mi a si. Ka fale pali hi upa bik ah Siang Lian Sang a si Siang Bawi tiah kan auh i Siang Bawi nulepa tiah an kan auh. Ka fapa a hniang deuh hi Hram Hmun Lian a si. Ka fanule pahnih upa deuh hi Ṭhalen Ṭial le a hniang deuh Sung Len Par an si. Atu hi tuu pariat ka ngei cang i atu tuu pakua nak kan hngah lio a si. Lunglawmhnak tampi ka ngei. Tlamtling takin theihternak kan tuahpiaktu Siapa siseh, Cancan siseh, nan cungah lunglawmhnak tampi kan nei. Siapa zong nangmah nih cun na ka hmu bal lai lo nain keimah nih cun ka rak in thei tuk i ku siangbawi zong si hna seh ka van thei dih hna i nan Khrihfabu zongah pumh a nuam taktak. Tlawn ṭhan tlawn ṭhan te nan hau lai nuam taktak e. Caan caan zong siseh hla na sak lai dingmi kan i ngei tuk timi kha maka lei hin van chim ka duh e. Kan hnu lei zarh kha kanmah lei tlamtlin lo ruang caah thawng kan thanh khawh lomi update kan tuah kho lomi tete zong kha um lai i tuzan cu siapa zong nih a kan ṭhutpi i na mithmai kan hmuh tikah kan i lawm tuk i tuzan cu tlamtling tein thawng zong kan rak thanh khawh dih ko lai timi te zong kha pahnihnak van chim ka duh i kan hnu lei ah khan thawngṭha taktak bak kha siapa nih khan a rak ka chim tik khan ka lawm tuk i tuzan zong ah hin Phaisa kan thawh dingmi hi tu kan nau le raldohnak caah a si timi lungput, meithal kuan caah a si, ral ka doh ve timi lungput te he tam le tlawm kha si loin kan neih zat te kha rak thawh cio ding in pakhatnak ah khan van sawm kan duh hna i atu cu siapa kha question halnak lei ah khan ka van nawn colh ko lai. Atu tutan ralkap nih hin hramhram in an kan uk nak le miphun kan tuarnak hi kum 70 tluk hi a rak si cang. Kan tha kan tha cang lai ti kan i ruah lio pi ah tu bantuk ralkap nih uknak an lak ṭhan ko tikah hin mipi lungthin hi a rawk dih, a kuai dih, kan sining zong hi a rawk dih cikcek. Kan hniawng chiat zong hi a rawk dih cikcek i cu kong he pehtlai in cun nangmah nih na lung chung i na feeling te kha sia na kan chim kho lai maw? Zei ruang ca ti ahcun a van nuam tuk a van nuam tuk cang lai kan van ti i a van ṭuṭat ka te bak ah khin te an van hrawh dih tikah hin nangmah ramleng ummi te pastor pakhat nih in zeitindah na hmuh ve timi te kha kan chim piak kho lai maw? Si ka lawm. Tuzan chan ah Rungtlang tlangau nih atu bantukin bia ruahnak caan nan ka tuahpi ca zong han ka lawm ngaingai. Pathian zong ka thangṭhat. Nan rianṭuannak zong Pathian nih thluachuahnak in pe ko hna seh. Cun tuzan caan ah a rak kan ngai i a kan zohtu, a kan hrawmpitu nan dihlak cung zong kan i lawm. Bawipa Pathian nih thluachuahnak in pe ko hna seh. Na va halmi pakhatnak hi ka ruah ngaingai vemi a si. Ralhrang kong ruah ahcun lungre a thei, thin a hung i 1962 lio ah khan Kawlram cu South East Asia ram ṭhangcho bikmi a si tiah an rak ti i Rangoon University te hna zong khi vawleicung bak ah minthang bik ramdang hmanh i sian an rak kai duhnak a si ti hna khan an kan chimh ṭheo tawn i hi tluk in sui lungun le lungvar hna chuahnak hi tluk ram ṭhami hi ralkap nih an hrawh i tutiang kum 70 leng an hrawh cang i Ram mipi vialte kan thinlung a zaw, a kekkuai dih. Ralkap pawl ruah hrim an thinhung. Ralkap timi min theih zongah hin a theih hmanh kan huam ti lo. Atu hrawng chinchin cu ralkap i biachimtu Yaw Min Htun an timi pa kha mah pa i bia an vun hal i a chimmi hrim ah khan ka theih bak khan ka thinhung. A ngaih hrim zong ka huam lo. Kawlram mi zeitluk in dah hi tluk in ram sifak bik ah atu hna cu vawleicung ram sifak bik ah hin vawleicung nih UN nih an kan chiah cang i asinain cu caan ah cun kum nga chung te kha NLD cozah nih an vun kan uk i a ṭha cang lai ti kan he ruah lio ah kum nga chung hmanh ah khan kan ram zeitluk in dah ṭhancho. Kannih hna Kawlram kan um lio ah hin cell phone cu a mui hmanh kan hmu bal lo, laptop zong kan hmu bal lo, motorka zong kan i cit kho bal lo. Mah tluk dirhmun a simi kha NLD cozah nih kum nga chung an ṭuan tikah vawleicung an hman khawhmi cell phone zong ramdang tiang in Zoom te hna in, internet te hna in thawngṭha chimnak le biaruah khawhnak hna kan neih khawhmi hna hmanh kha ṭhancho ngai a si cang i Cu vialte a ṭha cang lai kan ti lio ah tu bantuk ralkap nih hiti thil an tuah tikah hramhram in uknak an lak tikah hin khuaruahhar taktak a si. Ngaih zong a chia taktak i an thil tuahmi le an ruahnak hrimhrim hi a hman ti lomi khi si. A fihnung zong an si i an thil tuahmi zong an sual kho taktak khi si. Minung nih celh ding khi a si lo. Atu lio hna cu kan fanu kan fapa tampi an thah hna. Ral a domi hna zong atu le tu an thi ti kan theih. Ramdang lei zong in hi thawngpang atu le tu kan theih tikah hin Pathian rian kan ṭuannak hmanh ah hin kan i nuam lo i thla kan cam zungzal zeital a si kho hnga ma tiah. Mah caah cun ralhrang hna kong a min theih hmanh ngah hin kan feeling ha a rawk tuk i kan zaw dih ti kan dihlak hin ahohmanh a nuam kho kan um lo. Rammi dihlak sifak dihlak an kan tuah lengah thah la nawn a si rih, tlaihhrem a si rih, inn le lo vialte khangh dih a si rih, an kan chuh dih, kan ngeihmi vialte dihlak in lak dih an i tim i hi thil vialte hi cu hlanlio i Khrihfa hmasa hna chan i Nero siangpahrang bantuk khan si ko rua tiah ka ruah. Cacun an hrang lawmmam. Mah le ram mipi he a thatmi ralkap cu a zeiti hmanh in doh lo a ṭha lo i huat awk a tlak taktakmi ralkap an si ti kha a toinak tein vun chim ka duh vemi cu si. Lunglawmhnak tampi ka ngei. Siseh, ka lawm tuk sia tlamtling tak na ka leh piak i ka lawm tuk. Keimah hrimhrim nih zei na lung na lung a fak lai timi na lung chungah zeitluk hin dah a fak lai i zeitluk in dah miphun dawtnak na ngeih lai timi khi keimah nih pakhatnak in ka van hmuh khawh ve nak cu nan Khrihfabu ka rak tlawn lio hrimhrim ah khan tabeih an rak hmo lio kha seh mipi pi nih a runpi in meithal hmanh khin an rak i kap tuk rih hlan ah khan si mah lio ah cun CDF caah Dallas ummi Khrihfabu vialte kha nan rak i bawm hna i fund kawlnak kha nan rak tuah i mipi kan ram dothlennak ca dingah mipi bawmhnak ca ding hrimhrim ah fund nan rak kawl cang i mah ti ka hmuh tikah hin ka thinlung zong hi phundang rak si i tunai na chim bantukin kan lungthin hi a rak kuai dih cikcek i tu lebang cu naite ah nizan tini ah minung kan nau le te zong tampi an thi rih mino taktak bak hi an si ralkap ti theih hrimhrim ah hin a theih zong hi aa thei huam lo i lungthin hi a fak i chim zong khi chim khawh a si lo tiang hin kan lung khi a fak i tutan kan dothlennak ah hin ta pa zeitindah atu kan hnu kum ah khan cun sandah piah in kan rak piah ko si ko na tein atu ah hin cun a doh hrimhrim in kan doh hriamnam kan neih lo zongah kan neihmi thing le lung in kan doh fei le nam in kan doh hna i hi bantuk a si tikah hin kan ral hi atu ni tiang kan kal ning na hmuh na van zoh ve tik hin na van cuanh ve tikah hin ral hi kan tei hrimhrim ko lai tiah na van ruat ko lo maw? Sia ka van chim chimmi kha na van i fiang kho maw? Si si ka fiang kho ko. Okay, okay, sia ka lo. Atu bantuk ral dohnak ah hin Laimi dihlak ramchung ramleng ṭuanvo nganpi kan nei ve cio tiah ka ruah. Hi kannih ramleng tu hin cun zei pipa kan va tuah khawh lo hmanh ah khan ral a dongmi hna le ramchung ummi thlacam piak hna kha biapi bik in kan tuah khawhmi si. Cu lawng si loin hi raltuknak ah hin kan dihlak kan tel hrimhrim ka hau. Kan ngeihchiah kan chawva in kan thisen a luan tiang in hi ral hi kan doh hau i kan tei hlan chung doh bak hau mi si. Cucaah cun aho minung pakhat cio kha kei cu ka sai lo kei cu ka tel lo timi ruahnak neih lo tein hi ral dohnak hi kan dihlak kan ṭuan i kan ṭanṭi i lungkha tein kan doh ṭi hrimhrim herh. Kan tei hlan chung kan doh ding zong a herh. Cu lo ahcun kan thih hlan chung Kawlram mi kha hiti hin an kan tuah peng lai i zeitik hmanh ah kan ṭhangcho kho lai lo. Kan rampi vialte zong khi a rawk dih lai i cucaah cun ram ti awk hmanh kha a tlak te lai lo. Cucaah cun hi thil ah hin cun ngakchia upa ti loin ramchung ramleng kan dihlak kan ṭanṭi ral he kan doh hrimhrim hau. Ṭuanvo kan nei dih kan dihlak tein ti kha a toinak tein vun chim ka duhmi a si ka lawm. Sia sia ka lawm tuk. Tu cu sia Jenny kha caan ka van pek ta lai i update te si dong ah na van kan update piak lai i na mui langh lo nak zong he a van sau i rungtlang au thong zing he a van in ngai ngai lai i na aw an te zong kha sia caan ka van in pek lai i cu dih cun caan caan nih khan hla aa timhtuahmi kha hlasak kan rak sawmnak kha si te lai i timhtuah cia ding khan ka rak in sawm i tu cu siapa ka van sawm ta rih lai. Zing ka lawm Rungtlang au thawng in hika i tlang a kan au piaktu kan pa Reverend Ṭial Lian siseh, cun kan far kan nau Chan Chan seh nan cungah kan i lawm tuk. Cun a kan zoh zungzaltu kan mipi nan cung zongah kan i lawm tuk timi te kha van chim ka duh. Zeidang thawng ka thanh hlan tiah nizan tini ah kan paral-ṭha hna ram le miphun caah minung pakua bak nih nunnak an pek. Nihin ni caan ah Rungtlang au thawng zong nih ngaih a chiami hna, cingla rualchan sahlawh chungkhar hna hika hmun ah thlacamnak he nan ngaihchiatnak kan in hrawmpi hna timi te kha hika hmun in van chim ka duh. Cun a sunglawi bikmi Baibal nih ti bantukin dawtnak lakah a ngan bikmi cu a minung hawi hna caah nunnak pek tiang nunnak a pemi cu cucu dawtnak ngan bik a si tiah a ti bantukin kan minung hawi hna zalonnak hnga ding caah ram le miphun caah nunnak le thisen a pemi kan ralkap minung pakua hika Rungtlang au thawng in upat hmaizahnak kan i pek hna timi te zong kha hika hun van chim ka duh. I kan lung a fak, kan ngaih a chia cio. Sihmanhsehlaw hihi hnulei kan i thawnnak hnga ding caah si loin hmailei kan ṭanrual chin lengmang nak hnga ding ca tu ah si hram seh timi te zong kha van chim ka duh. Hi thawngthanh ding pahnih te ka van chim ta lai i cu thawngthanh ding ka van chim ta mi ahcun kan hnu zarh i hika hmun ah Zingzing zong nih a van thanh cangmi te kha kanmah Hakha peng kanmah Hakha peng zong nih hin atu i kan pale nih CBC USA kan pale pawl nih a kan ṭhithruai cuahmah mi Hakha peng CBC USA nih a kan ṭhithruai cuahmah mi 10 million project ah hin kanmah Hakha peng i khua kip zong nih hin kanmah le kan si khawh tawk cio tein thazaang chuah in cawlcang cio ding in khan hika hmun in kan i nawl hna. Cun peng hruaitu zong nih khan khuabawi kip sin zongah khan thawng an rak in thanh hna lai tiah zumhnak kan ngei. Atu zongah nizan tihni te zongah khan Farrawn khuami hna nih Hakha Farrawn khuami hna nih cu meithal cawknak kan project caah khan dollar tingkhat bak thazaang a kan chuahpiak. Kan i lawm tuk tinak hnga ding ca kan kut zapei vun beng hna hna usih. Cun culawng cu si loin Sakta khuami hna zong nih khan Global Sakta khuami nih CBC USA i kan project caah hin kan hriam kan ralkap hna nih minung pakhat nih hriam pakhat nakhnga ding ca kan ṭang lai kan ti i anmah zong nih hin dollar thongkhat CBC USA ah thazaang a kan chuahpiak pinah kan ralkap hna cawmnak hnga ding caah dollar thongkul reng lo bak kha kut a rak kan samhpiak, thazaang a rak kan chuahpiak. Sakta hi tuanbia ngeimi khua an si. Lungfim upa tampi an um. Anmah khua zong hi khua ngan ngaingai a si i Sakta khuami, Global Sakta khuami nan cung zongah kan i lawm tuk. Nan rianṭuan kawhawlnak ah Bawipa nih lung ngandamnak an pe ko hna seh timi te zong kha hika hmun in van chim ka duh i kan zapei vun beng ta hna usih. I, hriam le nam ca lawng si loin kan ralkap hna tlamtling tein ṭha tein an paw kan cawm khawh hna ding hi a rak biapi tuk hringhran. Hriam le nam zong um ko bu zongah kan ralkap hna hi pawṭam le tihal in kan chiah hna a si si ahcun kan dothlennak hi caan sau kan kal kho lai lo. Nan theih bantukin nihin ni caan ah kan pale nih kan Khrihfabu, kan khua le kan ram nih hin kan thawh le bur hi a tam tuk i ramleng ram ṭha a ummi hna hmanh hi zeimawzat cu a lung a dong pahmi zong hi nan um kan um pah cang. Cu lak i ral le rai lakah kan thi lai maw kan nung lai maw tiah zeitik hmanh ah ihphah lo he thing le lung lakah a itmi hna kan ralkap hna hi an din an ei kong roro hmanh i lungretheih vansang au in kan khi kan chiah hna i ralkap an rak kai ah ziah nan kah hna lo hei ti bantuk, ziah nan um sawhsawh ko ti bantuk, cun zeidah nan tuah hei ti bantuk in ramleng lawng in kan chim tawn hna i nihin ni caan ah kan ralkap hna pawl zong hi an dirhmun te van zoh tik hin zaangfak taktak khi an si. Hi tluk in hin nangmah le keimah nih pum kan i pe kho hrimhrim lai lo. Mah ca cun nihin ni caan ah a lang le tlang in hin kan saduhthahnak lawng chim loin kan saduhthahnak a tlin khawh nakhnga ding caah khan nunnak a petu hna sinah hin kutsamh in kuan le zen cawknak le an pawcawmnak hnga ding ca zong hin daithlang lo taktak in thazaang rak kan chuahpiak u timi te zong kha van chim ka duh. Atu ah kan hnu zer i tla a kan aupitu Reverend Zo Bawi, Senior Pastor, Jacksonville Chin Baptist Church zong nih Hakha CDF caah facang tun khat tun hnih cawknak zong ṭhahnem ve seh tiah a ti i dollar 100 thazaang a rak kan chuahpiak. Sunglawi tuk hringhran kan kut zapei vun beng ta hna usih. I mah ca khan nihin ni caan ah cu vial kha thawng ka van thanh lai i zingzing nih caan a ka pek ṭhan tikah ka van lut ṭhan te lai i atu cu a caan hi meihsetnak tuahter kan van timh ah khan kan hal lomi te hna a kan phit i makha poi ngaimi si. Nutung a si hnu ah hin cun nutung a si hnu ah cun kan sawm ti hnga maw tiah kan ruat i a nungak a dih liam deuh hlan te ah kan sawm lai kan ti i makha a nungak liam lai hi a khi zei kan ti aa ngaih tuk rua ka ti. Tu tlawmpal ah pasal ngei ding ka si ti hna kha kan meihset piak te khan kan mipi maw nan tha chia lai u ci ti sa ngei bak mi si i atu kha caan nangmah nih zei hla dah na vun kan sak piak lai cu? Atu ka sak dingmi cu kan kilveng lai ti sungtu le zalong nan sak ka sak lai. Fungkhat tu cu van kan chiah piak rih law cun a hnu ah pakhat na kan sak piak ṭhan te lai. A caan tu bengh buin vun sawm tuah hna usih. Nak Lairam dawh kan cuan zawn ah e kan ṭap tawn e. Chuahsemmi hna Laitlang hmun khat ah lenṭi caan kha kan ngai e. Chuahtak Lairam ho nih bal lai kan ruah zawn ah e. Lungfahnak sual cu unau hna, chawva lawng nih Lairam hna a ngamter ti lo. Phunzia lai kan ruah zawn ah e, kan phun ṭantu leng le van hna ram ruangmang tawn mu. Ho nih panda tla thluachuah cia kan ram. Hriam le nam in maw fimnak in dah kan kilveng lai. Sinak Lairam aw, kan cuan zawn ah e kan ṭap tawn e. Chuahsempi hna Laitlang hmun khat ah lenti caan kha kan ngai e. Nan chuak Ho nih palai zawn ah e, lungfahnak zuar cu unau hna, chawva lawng nih Lairam hna a ngamter ti lo. Phunchiat lai kan ruah zawn ah e, kan phun ṭantu leng le van hna hlam ruangmang tawn mu. Ho nih fan hna hla seh thluachuah cia kan lung. Siam le nam in maw fimnak in dah kan kilveng lai. Phunchiat lai kan ruah zawn ah e, kan phun ṭantu leng le van hna hlam ruangmang tawn mu. Ho phun nih panda hla seh thluachuah cia kan ram. Siang le nau in maw fimnak in dah kan kilveng lai. Alo. Kan i lawm tuk. Hi bantukin hla ṭha taktakmi na rak kan sakpiak i kan ralkap hna caah thazaang taktak a si lai i thazaang ummi ca zongah chawva le in a dohmi ca zongah thazaang taktak a si timi te kha van chim ka duh i tunai siapa nih van chim bang khan single na si lio tiah na kan sakpiak khawh caah kan i lawm tuk e. Atu single na si lo zongah sawm ṭhan na si te ko la na chin pa la. Sia na caan na kan pek khawh si ahcun tu bantukin hin hmailei zongah caan na kan pek ṭhan te lai i kan i lawm tuk timi kha van chim ka duh i. Chia update hna na van tuah ta rih hnga ma lunglawmhnak cu a rak chak ṭhan i ka lawm tuk i keimah chimnak nangmah chim tam deuh lai tiah ka van ruah e. Aw, atu ah hin pumpak min zong khi tampi chim ding a si natein hin tuzan i ka van langhtermi te kha Dallas Area Local Committee hi pahnih pathum kan rak um hna i cu chungah cun Pu Henry Uk nih a kan hruaimi Dallas Area Local Committee nih April thla zong ah kan ralkap hna dirkamhnak hnga ding caah dollar 2200 bak thazaang an kan pek caah khan kan i lawm tuk. Zapei vun beng ta hna usih. Local committee local committee rianṭuannak hi kan mipi nih vun kan theihpiak u law ti ka van duhmi cu atu i pumpak in mah zah a thawh mah zah a thawh ti bantuk min te cu kan langhter lengmang. Asinatein Hakha CDF i kan keng ruangruh a simi hna cu local committee sinah hin a thla fatin te zakhat zahnih zathum tiah thazaang a rak kan chuahpiak zungzalmi hi nan si. Michigan zongah, Colorado zongah, Indiana zongah, cun atu i state kip zongah Dallas, Texas ti bantuk zong in thazaang na rak kan chuahpiak lengmang. I nan min hi pumpak in rel cawk a si lo. A thla fatin te bak thong nga, thong hra, thong hnih, thong thum ti bantuk thazaang na rak kan chuahpiak lengmang. Atu i Henry nih a kan tawlrelmi Crispa nih a kan tawlrelmi sin zongah hin April thla caah dollar 2200 a lut ṭhan. Tu cu hlan zongah thong nga thong li ti bantuk zongah a thla fatin te fel tein a lut lengmang. Hruaitu lawng si lo nupi hrimhrim hi tei nan ma nan cungah kan i lawm tuk. Pathian tu nih lunun ngandamnak an pe hna seh timi te kha van chim ka duh i cun zing kha nang nih caan na van lak lai i min thlei nga pakul hnu ah khan update tuah ding tete a vun um ṭhan le na van ka pek ṭhan lai ka lawm tuk. Siseh, kan i lawm tuk. Atu he Dallas area vak em si ṭhan i siapa kan sawm i tuzan ah hin sia sia nangmah thapek nak ca an rak chuah ve ko rua na Khrihfabu bak an si ko rua tiah kan ruah a si ko lo ma sia. Si si, si ko. Annih cu tunai ka chim bang khan si ko. A hram thawk in atu ni tiang hi an thi an thi a dai bak lo. Khi ram le miphun caah tiah an si khawh chungin music in siseh, hlasaknak in siseh, mah cun an tuah khawhmi phaisa khawhnak te zah phunphun in hin ti bantuk an tuah lengmang i atu voikhat lawng si lo an rak hi bantuk hi ka hmuh lengmang tik hin keimah zong nih kaa lawm tuk. Atu bantuk in ral a dohmi kan u kan nau nan zapi te cungah lunglawmnak tampi kan nei. Bawipa tu nih a thar in thluachuahnak an pe ko hna seh timi te kha ka zawn hin van chim ka duh. Atu cu sia question lei khan ka van kal ṭhan ko lai mu. Atu lio kan ralkap hna hi kan dirkamhnak hna ah hin dir hriamnam lei lawng in dirkamh si loin an pawcawm leinak zong ah hin tampi in hin kan dirkamh hna. Cu kan dirkamhmi hna chungah hin a cheukhat kan ralkap hna cu a nu le pa zohkhenhmi, chungkhar a zohkhenhmi an si ve ti thawng kan theih hna. Cu tikah hin kan theih khawh lomi mipi nih cun ralkap an si kan ti cun kan va hna a va ngam ko. Sinatein kalei i lutlai pawl nih cun an lungre thei ngaingai zeiruang ca ti cun chungkhar a zohkhenhmi an si caah zeitindah hmailei hin kan kar hlan ning a si lai timi hi tampi khua an ruat. Van chim ah le an chungkhar caah himnak a um lo ruang caah min huap in chim khawh a si lo. Cucaah cun hi bantuk pawl caah hin ta zei bantuk lei in hin dah kan bawmh khawh bik ve hna lai ramleng ram thumnak a phanmi pawl nih zei bantuk kan tuah ah hin dah an caah ṭhathnem bik a chuahpi khawh lai timi te kha sia nangmah nih na ruahnak te na kan cheuh kho ve lai maw? Siseh ka lawm. Sin chim bantukin kan fanu kan fapa hna, kan pasal ṭha, kan nungak ṭha hna vialte cu mi tampi cu ralram ah an um, ral an tu. Ramlak i nikhat hnih um hmanh a fawi temi si lo i ruahsul lak le nilin lak ah ei awk din awk zong neih lo. Zeitik dah ral kan doh kan doh lai ti zong fiang tein theih lomi dirhmun ah an um i harsa ngai in an um i cu lakah cun kan fanu kan fapa kan nungak kan tlangval cheukhat cun a chim bantuk khan nulepa innchungkhar cawmtu hna an si i anmah lawng kha bochanmi hna an si ti zong cu kan theih i khatlei kam cun ruah hin ngeih cu chia ngaingai. Zeitin dah kan bawmh hna lai timi kong tu ahcun keimah ka ruah ning ahcun kha bantuk an um an um ko lai va si kaw kha bantuk kha theih khawh hna mi tampi an va theih lo hmanh ah upa atu committee ti bantuk hna nih khan theih khawh um selaw kha bantuk pawl tu kha a si khawh chungin phaisa hna i khawh si lo le atu i phaisa kan hmuhmi chung zong khin kan bawmh khawh tawk te bawm hna usih law silole cu bantuk mi harmi ca committee ti bantuk zong a dang zong um sehlaw kha bantuk bawmtu caah ti bantuk khan ti. Mah ca hrimhrim ah bawmh haumi ti bantuk zong khin fund kawlnak hna local level zong ah cun Khrihfabu le pumpak cio zong ah khin i kawl sehlaw bawmhnak cu a si khawh chung pe ve hna sehlaw a ṭha hnga lo ma ti khi a toinak in keimah ka ruah ning ka hmuh ning si. Cucu a lam zong um ko lai tiah ka ruah. Kan harnak kan i theih lo ahhin bawmh ding zong ah khin kan lungtho tawn lo. Harnak taktak vun theih ah khin cun aho poah an lungtho ko. Pumpak sin zong ah bawmhnak hal khawh a si ko lai. Si khawh chungin kan bawmh khawh awk si ko ti kha toinak tein ka vun chim. Ka lawm. Sia na van ka lehmi ha a tlamtling taktak. Atu na van chim mang khan atu bantuk in hin upa pawl nih an van kan chim ve lo si ahcun a ruah awk khi van theih khi a har ngaingai mipi caah cun. Cu ruang caah cun atu bantuk i rungtlang aunak i bia kan i ruahmi hi mipi sin zong in siseh, kan hruaitu kan pastor te sin zong in siseh, ruahnak tampi hruaitu ca hin kan va cheuh hna zong a si leng pin ah mipi nih zei bantuk harsannak dah kan ralkap pawl nih an ton ve timi hi kan theihnak si ruang caah hin tuzan bantuk ah hin bia kan i ruahmi tete si hna seh, bia kan i halmi tete hna hi ho cio pawl nih hin ka zawn si LR share khawh kan Facebook page in hin share khawh zong rak kan zuam piak ulaw mah an cun hi bia theimi paoh nih cun lunglawmhnak siseh, thazaang peknak siseh, kan ralkap caah zohkhenhnak ah siseh, ho paoh nih thazaang rak chuah cio ding zong khan ka van in sawm hna i sia ka van peh ṭhan rih ko le te. Ramleng i a ummi kan Khrihfabu le a hruaitu pastor vialte hna hi zeitluk tiang khi dah ṭuanvo kan ka ngeih kan va ngeih tiah mipi sinah hin langhter na duh. Cun Khrihfabu nih atu bantukin thil ṭhalo doh hi kan rian nganpi si tiah na ruat maw? Zeiruang ca tiah cun a cheukhat cu keimah nih ka rak theih balmi cu ti si. Khrihfabu chungah cun politic te hna cu rak chuahpi hlah u, a chim zong chim hlah u. Herh lomi hi ram ram le miphun kong hi tampi chim phung si lo. Pathian bia dah ti lo cun tikhan an chimmi kha tampi ka rak theih bal tikah hin atu bantukin kan ram hi kan van ton tikah hin zeitluk tiang khi dah ṭuanvo kan nei i pastor le mipi Khrihfabu pin kan ṭanmi zong hi a hmaanmi si ko lo maw? Zeitindah nangmah na hmuh ning si timi ti kha sian na kan chimpiak kho lai maw? Sei ka lawm. Atu na halmi kha hal awk tlak ngaingai si ṭha cong ṭha. Atu kanmah USA ram chung zong ah hin kha bantuk biahalnak a tuahmi zong an um i pastor te zong hin kan i lo cio lo. I Khrihfabu chungah cheuhra cheukhat kan pekmi in mei funghreu cawknak te hna hman cu a si kho bak lomi si. Pathian sinah kan pekmi si ka bantuk khuazaral tuknak te hna cun a si kho bak lo timi zong kha an um ve ko. Mah belte cu atu hi cu minung an lung a fiang chin lengmang ve ko cang tiah ka ruah. Cucaah cun Khrihfabu le ramleng ummi pa tawte hi ṭuanvo kan ngei ve hrimhrim. Kan dihlak bang ṭuanvo ngeimi kan si ko. Hi kan ti si ahcun mah kha kan Khrihfabu chung ummi cingla rualchan u le nau zong kha ram chungah ralhrang hna nih an thahmi hna le an tlaihhremmi hna le thong an thlakmi hna tampi an um ve. Kha bantuk an ngaihchiatnak va hrawmpi lo le an thih lonak zong va tuarpi ve lo ah khan cun pastor kan rian zong kha a hman kho dih lai lo. Mah hi thil hi kan rian biapi bik taktak si kan hmaithlak ve ding a si. Atu cu CBC USA zong nih a hmaithlak ve i CDF supporting committee hna zong a ser. Cu lawng si loin kan chera cheukhat hmuhmi dihlak chung khan zakhat ah fanghra 10% zong mah hi rian caah hin nan pek cio lai an kan ti i Khrihfabu zong ah kan ceih i atu hi kan thawh cuahmah a thomi tampi kan um ko. Tulio hi ramleng ummi USA ummi zong nih hin a ruah zia an thiam ngaingai ko cang. I kan dihlak ṭuanvo kan ngei. Kan dihlak kan i tel ve awk hrimhrim si ko ti kha a hmanmi zong si. Zeicah kan ti si ahcun thil ṭhalo cu kan doh awk hrimhrim a si. Cucaah cun Paul zong nih ṭhatlonak kha doh u a ti bantuk khan ṭhatlonak doh hi Khrihfami kan rian si, pastor kan rian zong si. Thil ṭhalo um komi zoh sawsawh kha kan rian a si awk si lo. Kan zoh sawsawh hna awk si lo. A si khawh chung kha ṭhatlonak kan doh a hau i phungthluk bia nih miphun a lianhngantertu cu dinnak a si ti bantuk khan cu dinnak cu kan ṭanh i ṭhatlonak cu zei bantuk miphun ca zong a ningzahnak si ti bantuk khan cu ningzahnak simi thil ṭhatlonak kha kan doh hrimhrim a hau. Kan dihlak kan ṭan hau. Khrihfabu zong nih atu lio hi cu kan kan rian biapi bik kan i chiah hau. Pauto te zong nih kan rian biapi bik kan i chiah hau. Kan dihlak kan i tel lo ngah hin hi ral zong kan doh khawh lai kan tei lai ti kha kei ka zumh ning si. Lunglawmhnak tampi ka ngei. Oh, siseh na van chim i a hlan lio i Khrihfa kan sining la tu Khrihfa kan sining zong hi a update deuh ra tiah kei nih cun ka van hmuh i mu. Zei ruang ca ti cun cheukhat cu a sik bak in kan sik i miphun kong chim hau lo, ram le kong chim hau lo ti bak kha si. A ngaitu ca zong kha kan i laklawh ngaingai. Zei deuh khi dah kan i lak la, zei deuh khi dah kan i lak la ti ko khan lo. Bible ca zong kha kan rak rel lo tuk ruang zong ah khan a rak si lai dah tiah ka ruah i si. Kei khan cun atu ahcun na van chim bang khan pastor zong, mipi zong, Khrih a zeihmanh khi kan ngan ti hna lo i thawh dih bak kha si ko i atu bantuk in lungrual taktak in kan van ṭuan ti tikah khin pastor hmanh nih an van thawh ahcun zeitindah a ṭuanmi cun kan thawh lai lo van ti an hnu ah zulh thluahmah an van si. Atu cu ṭhawng zong kan van ṭhawng chinchin ko i siang atu hi bantuk thawh le bur a tam tuk leng pin ah hin atu meithal ca zun khat ah hin thawh ding tiah an van ti tikah hin sia mi cheukhat ca hin cun a har ngaingai. E a fawi lo. Zeiruang ca ti cun khattalei tlang la tlang la peng mah dih cun Khrihfabu mah ahcun BCUSA a ke a phunphun ti khin thawh ding kha pakhat hnu pakhat kha um tikah khan mah i thawng hnih van thawh ding, van i tal cio ding van ti ah hin sia nangmah nih na hmuh ning te, na Khrihfabu siseh, na pawngkam siseh, nan khua na hmuh ning ah hin hi thawng hnih thawh ding mi hi kan i harh tuk rih lai maw dah a za ko tiah sia nang nih na hmuh? Keimah ka hmuh ning ahcun kan si khawh tawk in Se. Sorry si. Thawhbur cu a tam ko, thawh ding cu a tam. Peng le tlang khua zong a si. Cun CDF Supporting Committee zong nih thawhbur kha tampi an kan phot ko. Mah belte cu kan ti khawh tawk tein kei cu kan thawh peng ding si ko tiah ka ruah. Tahchunhnak ah keimah kong hi chim ning law, atu hi tukum January thla khan CDF Supporting Committee Hakha Dallas Hakha Hakha CDF Supporting Dallas timi kha a um i atu Pu Henry Van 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 He Uk nih khan a kan hruai te. Thlakhat ah zakhat lengmang thawh ding an ti cu zong kei ka thawh zungzal tu tiang hi. Cun Senthang CDF No 2 caah an ti thlakhat ah zakhat thawh ding an ti ka thawh. Cun Chinland Club caah khan thlakhat ah zakhat ka thawh. Kanmah khua sian kainak ca an ti thlakhat ah 50 ka thawh. 350 hi a zungzal tu thlali chung ka thawh cang. Cu lawng si loin kan hnulei ah khan CBC USA BD meeting kan tuah lio ah BD member cu 24 kan um i BD member kha a tlawm bik mi hi ca kan chuahmi chung hin nanmah la nan ti kho tuk cio nan thawh ko lai an kan ti. Tahchunhnak ah thong 20 tho dingmi thong 10, thong 15, thong 5, thong 3, thong 2 ti bantuk khan tuah i kanmah nih kan thawh hmasa lo ahcun hohmanh thawh lai lo an ti caah khan kan nu zong siangbawi nu zong hohmanh chim hmasa loin meeting kan tuahnak bak ah khan thong nga min an ka thutter ve. I thong nga cu ka hei thut ve. Tu hi kum khat chung thawh ding a si. Kan hnulei ah khan thong hnih zanga ka thawh cang i tu hi thong thong hnih ka thawh cang thong thum tang rih. Sinain ka zuam lai tiah ka hei ti ko. Cu lakah cun CDF Supporting Committee nih a khua cio khuaitan an kan tuah hoi i kan khua pawl nih zathum na thawh ve hau an ka ti hei tu zong cu ka thawh ko lai tiah ka hei ti ko. I atu sa den bawi hruainak in CDF Hakha khan vun tuah tikah khan voi khat cu check message vun kuat i ka pa siangbawi zeizat an thawh khawh ve lai ti kha vun ka hal i kan nu he kan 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 i ceih i voi ah motorcycle pakhat le pakhat kha zei a dik si ka thei ti lo. Mah khan thong khat le zakhat ka rak thawh hmasa bik te ah khan mu. Vok pakhat le motorcycle pakhat thazaang na kan chuah piak pa. Mah ka rak thawh i atu zong hi thlakhat ah 758 kar cu hi CDF caah na kal zungzal ko. Ram raldohnak caah mu. Mah cah cun atu raldohnak hi cu kan dihlak rian si cah khan phunzai lo tein her ahcun leiba hmanh kan ngeih awk si ko tiah ka ruah. Mi hmanh kan va choi ning hna ding si ko. Mah cah cun teiman thluk tein hi ruangah hin ei lo in kan um hlei lo, kan sifak hlei lo, kan thawh khawh cun kan thawh si ko ti khi keimah ka lungput si. Hi ka lawm. Sia kan i lawm taktak si. Atu a fawi hrim a fawi hrimhrim mi si lo zei ruang ca tiah cun mah nih lung i thlehnak neih lo i naih lo ah khan cun zeitluk i form chawnh i chimh len ko zong ah khan i theihter lo khi a fawi ngaimi si tu lio ah cun na van chim ah khan a fawi lo sia. Bawipa tu nih nan chungkhar thluachuahnak in pe ko seh timi tu kha keimah nih ka van chim khawhmi si seh ka lawm tuk sia. Tu hi a dang in ka van peh chap rih ko lai i mah hnu hnu deuh ah khan hla cu ka van i chiah rih lai i tu tan kan boruak ah hin Atutan kan boruak a phak hlan ah hin Chin MP aa cuhmi kha tampi an rak um i atu a rak i cuhmi vialte kha sia atu bantuk boruak kan phak tikah hin tah kan Chin miphun caah hin zei bantuk in khin dah van cawlcang deuh ve hna seh maw tlawmte khi tiah nangmah nih na saduhthahnak hna um maw siloah zei bantuk in khin dah um ve hna seh hi ti bantuk khi nangmah nih na ruahmi bantuk te hna khi um ve maw khi Nangmah nih na feeling te khi na kan chim kho lai maw? Na va hram thawk ka van tlai kho deuh lo a. Kan ram a rak rawh hlan deuh ah khan ti sia. MP tampi a rak i cum in um kan Laitlang ah khan atu bantuk boruak kan van ton tikah hin kan Chin MP pawl kha kan Chin miphun caah zei bantuk le in khin dah van cawlcang ve hna seh tiah saduh na thahmi hna um maw? Oh, si si. Atu hi keimah ka theih lo zong a si ko lai na khan Chin MP pawl hi an cawlcang lo ngaingai. An thawngpang theih zong a har ngaingai tiah ka hei ruat i ti. Atu bantuk hi tluk a harnak kan ton i kan ram ah dohthlennak tuah cuahmah lio ah hin cun an hmurka tel khan cu lang ve hna seh law ṭha ka ti. Internet te hna online te hna zongah khin ca te hna ṭial hna seh law tulio kan ram a boruak thil umtuning hna zong khi kan chim pah ve hna seh law cun Pumpak zong in atu ral a domi CDF le CNA zong khi thazaang peknak zong hei chim hna sehlaw cucu thil nganpi an tuah si ko hnga. Thil dang an tuah khawh lo hmanh ah an cawl deuh cah hau ko ti khi kei ka hmuh ning si. Ka lawm. Si. Sia na van chim na van chimmi ma cu a hlan khin cun ka ruat tuk lo natein na van chim ah khan meithal va put i mi va bawmh lawng zong khi raltuk a si lo i mi kan lungthin kan lungthin chung i ummi ca kan ṭialmi thawng zong hin thazaang pek khawh a si. Mah thazaang kan ngah hnu ah khan cun kan lung tho i kha bantuk tete zong in khan van tuah khawh a si ruang caah khan rak kan dirpi rih ko u a hlan bantuk tein khan timi zong kha ka zawn hin thazaang van pek chin kan duh hna i tu cu Cancan nangmah hla naa timhmi um maw? Hla hna khan na van kan sak piak ta kho rih lai maw? Okay, ngah ko pakhat in ka chim lai amen timi zingzing ne ami sorry remrem na sami te kha ka rak sak lai. Bawi nih Bawipa Lungbia chimmi an in Siseh ke kan nunak cu lungnak a leng ve lo. Caan na aw kan thei maw? Thlacam hlawh a tling. Thla chin ve Zanlei ni a liam. Siseh ke kan nunnak sungnak ka um ve lo. Ka ruahchannak ka dong tiang rawn a dong ning. Ka thazaang nih a tel lo tiang tuan ning. Ka caan sung tla bawi na sinak ai thleng lo. Ka ca bawi ca pek na si. sinak a zor hlei lo. Na biakam bang ka pawngah zungzal na um caah. Caan ah harnak ka sul lai. A caan ah lungnak i tlang lai. Siseh zeithil hmanh a zungzal in an hmun lai lo. Hawi dang zong rawn ah kan phan i lei halnak an luat ve hlei lo. Kan khualtlawnnak vawlei cu duhtlin lonak a si caah. Ka ruahchannak a dongpiak rawn a tong hmanh nih ka thazaang nih a sal lo tiang tuan hmanh nih ka ca sung ka bawi na sinah ai thleng lo. Ka ca hawi ṭha bik na sinah a zor hlei lo. Na biakam bang ka pawngah zungzal na um caah. Ka ruahchannak a dongpiak rawn a tong hmanh Ka thazaang nih a cal lo tiah tuan hmanh Ka ca zung tla bawi na sinah ai thleng lo. Ka ca hawi ṭha bik na sinah a zul hlei lo. Na biakam bang ka pawngah zungzal na um caah zeithil paoh tung si ka chim lai. Amen. Zeithil paoh tung si ka chim lai. Amen. Wow. Ṭha tuk kan i lawm tuk. Tu hi kan Facebook page chung zongah siseh, tu hi na nu le na tei bak ko cang hna tiah comment ka hmuh i tu hi na aw hi a ṭha taktak ko. Khrihfabu zongah bochanmi na si ko lai timi hi ka zawn hi a van lang ngaingai i kan i lawm tuk hi bantukin caan nan kan pekmi hi hlasak sawsawh si lo i raldohnak ca kan i tel ve mi si i ram le miphun ca kan tuah khawhmi si timi lungput te na kan telpi ca zong hin kan i lawm tuk. Tu cu siapa kha update te van um i lunglawmhnak thawng van thanh ding in ka van sawm ṭhan ta rih lai. Zing caan na van ka pek ṭhan ca kaa lawm. Atu hi ramleng in thazaang a chuahmi hna zong hi thawh le bur tete hi a tam ngai. Sihmanhsehlaw kan dothlennak hnga ding caah nun pek in ral a kan tukpiakmi kan ralkap hna ca i dirkamhnak hi daithlan awk a ṭha lomi thil si. Ka thinphang bikmi cu kan thi a dai sual lai ti hi ka thinphang bikmi si. Laimi hi lungthawh hmangmi kan si. Cun chikkhat lungthawh i chikkhat van a din hei ti bantuk hi a hmangmi kan si tikah khan hi bantuk hi lungthawh le thawh nih thawh le thawh lo nih si loin sehchih nun bak he teima tein kan pehzulh peng ding thil a si caah khan kan mipi zong nih thazaang rak kan chuahpiak hram u timi te kha hika hmun van nolh ṭhan ka duh i atu hi kan theih bal lomi tete hna zong nih a rak kan bawmtu tete hi an um pah. Cu chung in cun Indianapolis, Indiana i khua a sami Gospel Center Generation hna zong nih hin phaisa an hmuhnak fangkhat fanghnih chungin CDF Hakha kan ram le kan miphun caah tiin dollar 500 kha Bawi Min Thang sinin kan hmuh i kan i lawm tuk lunglawm tein kan cohlan timi te kha pakhatnak bik ah van chim ka duh kan zapei vun beng ta hna usih. Cun a pahnihnak ah Indiana Local Committee zong in April thla chungah dollar 700 hi tlamtling tein kan hmuh kan cohlan. i Indiana hi kan i bochan bikmi hna an si. 2021 lio rian kan ṭuannak zongah Indiana Local Committee hi kan i bochan bikmi local committee pakhat nan si. Tukum zongah kan hnu kum bantukin thidai lo tein teima tein thazaang rak kan chuahpiak hram u timi te zong kha nihin ni caan ah van chim chih ka duh i Indiana Local Committee cungah kan i lawm tuk. Kan kut zapei vun beng ṭhan ta hna usih. I tu update kha cu kha vial kha van si rih seh law i zaangfahnak tein zing caan ka van lak lawlaw lio te ah khan tlawmpal te caan ka van lak ta lai i atu i kan ram kong he pehtlai in tawmte van chim ka duhmi cu Hakha CDF hi kanmah kan ram chungah kan Chin ram chungah ral aa tu bikmi ral aa kap bikmi kan si. Hika hin atu i kan hnu thla zongah thlakhat dengmang chung ral an i tu i atu zongah hin dai lo tein ral an tu lengmang. Cucaah aa khawng aa dengmi tete hna zong kan um. A cheukhat cu atu hin nan theih kan theih bantukin cu hlan zong kan thanh bantukin a kut le ke tlam a tling ti lomi tete hna pawl zong khan um. Cun inn khi hmun dang ka dang zongah khan kan thlopbul ter cuahmah mi hna zong khan um. Cucaah hin nihin ni caan ah kan ralkap hna hi kan mipi nih kan dirkamh hna lo a si si ahcun chanbaunak tampi um. Fur a tlak cuahmah lio a si i atu fur a van tla cang lai i ralkap pakhat nih muka hiti van i chih manh dollar fanghra 15 man te hmanh hi cawk a har ngaingai si. A cheukhat cu cingla rawl hlawh ngeimi an um i cu hna zong nih cun phaisa an khi an kuat hna i tlam a tlingmi tete hna zong an um bantukin a cheukhat cu ramdang ah cingla rawl chan hlawh zong a ngei ve bak lomi te hna khan um hna i cucaah cun nihin ni caan ah kan mipi hna zong in muka cawknak ah siseh cun kan ralkap hna an i thlopbulnak hnga ding caah siseh an ei an din ca hrimhrim ah hin thazaang chuahpiak khawh rak i zuam hna usih. Tlang kan au tik zong hin a zoh sawhsawh si loin comment zong ah siseh kan email zong ah siseh phone zong kan chawn u law ruahnak zong kan cheu u thazaang zong kan chuahpi u. Cuti te i Halkha peng a simi Halkha pi a si vemi hna nih hin kan ralkap hna dirkamhnak le pawcawmnak kongah lungrethei in kan um hin cun mual kan pho taktak khi si lai. Cucaah cu hlan i thazaang nan chuah bantukin teinak kan hmuh hlan tiang zong hi thazaang rak kan chuahpiak rih ko u timi te zong kha nihin ni caan ah van sawm kan duhmi hna a si. Cun atu i a hi paw in kan herhmi hi kuan le zen ding caah a hi paw bak in atu hi khi kan herh. Mah caah cun nihin ni caan ah a mawngh kha cu kan chim lai lo. Kan chim voi hra bantukin tingthiang reng lo bak khi kuan le zin cawknak hnga ding ca kan herh rih mi a si. Cucaah cun nihin ni caan ah kan ralkap hna ralram ah kuan le zin lo in thlah awk an ṭha lo. Mah ca cun an nunnak a him khawh nakhnga ding ca zongah kuan le zen hi a hau. Ral kan tei khawh nakhnga ding ca zongah kuan le zen hi a hau. Cucaah cun nihin ni caan ah fanghra, fangkul, 30, 40, 50, 100 a thong kan timi hna hi kan chuah duh a si si ahcun kan chuah khawh tuk ko. Thazaang kan ngei tuk ko. Cucaah cun kan ralchia hrimhrim hlah seh. Hakha CDF ralkap hi nihin ni tiang an i ṭhithruainak zongah Pathian nih a kan zaangfah. Pathian zong an i bochan pinah nihin ni caan ah teima tein rian an ṭuan, zumh awk tlak tein rian an ṭuan. Cun kan mipi hna zong nih ramchung ummi hna zong nih an upat an hmaizah hna i kan pastor te hna zong nih ramchung ramleng in thlaza kan campiak zungzal hna. Cun nihin ni caan ah kan hika hmun ah ka pa zong kha kan van hal te lai i pakhat te mipi nih theih awk a ṭha ko rua tiah ka ruahmi cu kan ralkap chungah hin atu i CDF kan ralkap chungah hin hringtu nu le pa a tar cangmi a cawmmi tampi an um. Cucaah cun kan ralkap chung zongah hin kan bochanmi hna an si. Tikah a kum in kan van kal tikah hin nu le pa pawcawmnak le zohkhenhnak hnga ding caan a har tuk hringhran. Cucaah kan ralkap hna cu lahkhah kan pe hna lo i an paw lawng kan cawm ko hna bu ah hin anmah kan ralkap hna nih zohkhenh awk a haumi chungkhar a ngeimi tampi an um. Cu bantuk hna zong hi nihin ni caan ah hechet tiah bawmhnak kan kawlpiak hna i kanmah Hakha CDF nih cun kan ralkap pawcawmnak tiang menmen te hi kan tuah khawhmi si. Cucaah cun nihin ni caan ah kan mipi hna chung zong in kan ralkap hna chung in a harmi hna cu thlakhat ah facang tun hnih le chiti cuai khat ti bantuk te hna bantuk in khin a zeiti si khom zongah tiah kan ralkap hna hi khi lungsiherhnak nu le pa pawcawmnak ah lungsiherhnak he rian an ṭuan a si si ahcun an pum retheih pinah an thinlung a ba tuk. Mah ca cun nu le pa a cawmkengmi, an nau le a cawmkengmi kan ralkap tam tuk an um. Cucaah cun kuan le zen le ralkap pawcawmnak menmen lawng hin ṭuanvo kan ngei lo, atu kan boruak hin mu. Mah ca cun kan ralkap hna nih cawmken a hau deuhmi nu le pa a tar cangmi hmeinu hmeipa zong tampi an um caah khan khate bantuk ca hin facang tun khat hnih te kaa tel ve ko lai. Pathian nih kan zaangfah seh, dollar zakhat cu facang tun hnih le chiti cuai khat a cawk khawh. Kha bantuk zong in khan kaa tel ve lai a timi nan um a si si ahcun zeitik caan poah contact tuah khawh kan si. Ralkap caah kan lai lo, a harsa deuhmi ralkap i chungkhar hna caah hin kutsamhnak hnga ding caah kan kalter te lai. Khrihfabu zong vun sawm kan duhmi hna cu Khrihfabu caah thongkhat hnih thawh hi a har bak lo. I cucaah nihin ni caan ah kannih Hakha CDF i phaisa kan thawhmi hi admin ca zong kan hmang lo. Pathian nih a kan zaangfah i khual kan tlawng lai kan ti si zongah kanmah ei kat chung bak in kan chuai nihin ni tiang khual kan tlawng. Lakphak ti zong kan ding ngam lo, coffee hrai khat zong kan ding ngam bak lo. Cucaah admin caah hmanmi phaisa fang khat hmanh um lo. Kan ralkap hna caah le hriam le nam cawknak hnga ding caah le kuan le zen cawknak hnga ding ca hmanh ahhin a za lai lo tiah lungrethei in kan um. I a zat lo caan ah hin rianṭuantu upa pawl hmanh zong hi a herh cun nangmah zah rak kan chuahpiak chung tiah kan ti hna. Mah ca kan mipi hna zong nih hin Hakha pi kan si. Cucaah Pathian nih a kan zaangfah ko i caan ṭha lio ah hin kan ralkap hna i an nu le an pa nuhmei ngakṭah cawmnak hnga ding ca i rak bochanmi hna kha atu ral an tuk tikah cawmtu an ngei lo. Kha bantuk hna ca zongah Khrihfabu zong nih kan zuan hnawh u. Cun pumpak zong nih kan zuan hnawh i cun khuasak ṭha deuh hna zong nih kan zuan hnawh u timi te zong kha nihin ni caan ah van sawm van mi hna te si tampi kaa lawm zing. Cu uchan kha caan chikkhat ka van pe ta lai i amah nih a lungsia harmi te siseh, hal ding te hna an neihmi tampi um i amah kha caan ka van pe ta rih la. Ni siseh zing ka lawm. Kei ka min cu chim hau ti lai lo dah ka ti. Ka zong hin ka pate zong a van ka ṭhutpi caah kan i lawm. Anih hi kei he naihniam ngai kan si. Ka pate tiah ka auh. Ka darling i a pate si. Cun kan kan ṭhutṭi online tu kan i ṭhuṭi kho i ka lawm ngaingai te. Zong ka van chim tu i kan hlasatu cakhan aw ṭha tuk. Cun zingzing hrim hi tuzan lei sin the background ka special sana dawh khun an parter khun rang khun ṭha tuk. Sian in balte ka khat te van hal tak ka duhmi cu a luan cia caan te i upa hna nih timhtuahmi nan ngeihmi kong kha mipi nih an theih duh ṭheo men lai dah tiah ka ruah ko. Mah van hal tak ka van duh ko leh awk a ṭha na ti khan cu van ka let ve te law. Nai thla April thla chungah khan CDF kha Halkha pawl kan pasal ṭha pawl pasal ṭha pawl hna caah anmah pumpak minung pakhat nih malthal i put cio hna seh, tlai cio hna seh tiah tlang aumi April thla chungah khan malthal zun zakhat kan ti ko maw? Mah kha tah dah a lawh, zeitindah an tlaih khawh ding ding dirhmun an si lai maw? Thawhmi ah kha minung a thawh khotu minung pakhat a thong hnih hei ti bantuk a rikhiahmi kha si kaw April thla hi a luan cang ca May thla chungah kan lut cang caah hi ka zawn te ah hin fiang deuh te mipi nih theih awk ṭha hnga maw? Kan caw kho maw? Silole a bau rih ko maw? Thazaang chuah kan herh rih ko maw timi te kha fian awk ṭha hnga maw ti kha van kan hrawmh ta ve ta ko law. Sia Dennis ka van sawm ko. Ku Jacob pa, eh zaangfahnak tein na vun ka nawlh piak ṭhan ta hnga ma? Oh, chikkhat te. A van chit pah i sorry si. Eh, mah kha ka van halmi cu April thla chungah khan atu i CDF Halkha pasal ṭha malthal pakhat cio i tlaih ve dingin tlang au ka si kaw. Thong hnih thawh dingin. Kha zeitiang dah kan phak cang. Bau chan bau rih ko maw? Kan herh rih ko maw? Malthal ta ni tlaih khawh dih cio cang maw? Mipi nih tah thazaang chuah kho rih ding a si lai maw? Zeidah kan lawh timi kha a tawifian dah kan va si cang ko sala. Eh, Ku ko pa ka lawm tuk. Ma kha dam te kan um cun zek pani zan zong kha fiang deuh in kan van langhter te lai an min te hi zong te kha timhtuahnak kan ngei i ma kha April thla chung ah hin meithal zun zakhat tal hmu usih timi saduhthahnak kan ngei. I khati kan tuah cuahmah lio zongah khan a khua kip in thazaang kha chuah ding in khan nawlpat kha an si. Cucaah cun zatceunak tam deuh kha cu kan hmuh i kan tlamtling timi te zong kha von chim ka duh. Cu chungah cun thazaang a kan chuahpiaktu hi a khua tete zong thazaang a kan chuahpiaktu an um i atu i Chuncung kan unau hna zong nih zunthla caah dollar thong 20 ti bantuk kha thazaang a rak kan chuahpiak. Cun dawrhlun kan unau hna zong nih zunruk caah tiah dollar thong 12 ti bantuk tete zong khan a rak kan chuahpiak mi an um. Biatak tein khuathar kan unau si hna seh, cun khuahlun lei i kan unau zong si hna seh, thazaang a rak kan chuahpiak. Pumpak in thazaang a chuahtu zong tampi an um i kha kong he pehtlai in 10 million project kong he pehtlai in khakha cu punghman tin a kal i kanmah Hakha CDF support team pawl sinah nan pekmi zong hi meithal caah siseh nan ti si ahcun direct in cu meithal sinah cun project caah a kal dih lai i ralkap pawcawmnak caah kan hmang lai lo timi te zong kha van chim ka duh i mah kha zarhpini zan ah khan a zat te zong kha fiang deuh tein nan min he kan van langhter te lai timi te kha Pu Jacob pa van chim ka duh i tampi kaa lawm. Atu zong hin kan herh peng ko. Zeiruang ti si ahcun hiti va chim i a kan si hnga ma cu ka thei lo na tein hi 10 million project ca hin phaisa hi cheu thum cheu khat hrawng lawng hi hmuh rih a si. Mah ca hin cheu thum cheu hnih kawl cuahmah mi a si caah khan kut te zong za kan ti bantukin khua zong in an ṭang hna lai i cun sang zong in an ṭang hna lai i chungkhar le pumpak zong in kan ṭan rih hau ko kanmah sin zong ah hin pek khawh si ko timi te kha a tawinak tein van langhter ka duh tampi ka lawm. Siseh, ka lawm sia Denit fiang ngai ko lai dah. Ka ruah kan van hal duhnak cu a ruang cu April thla chungah khan timhmi kha va si kaw zun zun zakhat cawknak ding ca mu. Maka April thla van luan tikah hi mipi nih zeitindah an kan thawhmi zeidah si zeidah can timi kha fian lomi kha tam bik tawn. A ruang cu mipi tu lio caan ah hin cun thawhbur kha a tam tuk. Atu ka pate chim bantuk khan CDF ca, zei ca, mah ca, mah ca si ca tikah khan thawh hi harh an i harh ngai cio cang caah atu hi April thla kan tlang aupi ah khat ah khi kan target kan phan maw sila a bau dih maw mipi nih tah thazaang kan chuah kho rih thazaang a chuah duhmi zong an um lai caah hi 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 mah zawn te ka van fianter ka van duh caah si phundang zong ruah lo ka bia na ka leh caah ka lawm i cun caan na ka petu zingzing na cung zong ka lawm caan ka ngeih ṭhan cun chikhat ah ka van tel ṭhan ve te lai zing na sinah caan kan pek ṭhan ka lawm tuk. Sa ka lawm tuk. Chan tu nai cu na background hrimhrim a ṭha tuk na ka ti ka lei ca tel rua lo ka lei lawng hi si rua. Tu nu cu a pahnih ning in a kaih ding bak in ka rak tuah cang. Se capo na mon se kan i lawm tuk. Tunai na van chimmi kha chan na van halmi kha a hmaan taktak si. A duhmi um le um lo zong kha kan theih ah khan mipi kha zeitluk in dah thazaang kan chuah rih lai timi kha kan van theih lai i mah ruang ca cun tu siapa nih a van chimnak ah cun teimak deuh hi kan hau rih ko timi kha si ruang ca khan tuzan ah a ngaimi vialte kan tei tei kan tei kan van ma rih ko hna lai kan hmuitinh hi a tling dengmang cang ko nizan ah khan pakhat ka hmuh i cu vau ruangah khan ṭhutpinak an tuah i kan nau le an thihnak ruang hi meithal aa thlau tuk ruangah a si timi ka hmuh tikah hin daithlang hna hlah usih kan meithal hi i thlau hlah sehlaw kan thisen chuah zong hi a tlawm deuh lai i anmah lei training tuahnak cun an tuah an tuah an tuah ngai cang ko anmah tawk in an za cang ko ruang ca hin meithal hi van nei ve usilaw cu kan mi ralṭha pawl mifim miṭhawng pawl hi an nunnak a liammi zong a tlawm deuh lai caah thazaang van chuah rih hna usih timi te kha van nolh chap ka duh i atu cu siapa kha question ka van hal ṭhan ko lai i Teinak kan hmuh ning nak caah hin kan Chin miphun hi myone in siseh, pengtlang in siseh, kan ningpi in lungrual hi a biapi tuk tiah hin kan chim lengmang. Cucu kan lung aa funtom khawh lo caah maw si dah kan hmuh ning kan hmuh ning maw aa dang deuh maw zei ruang caah dah si timi hi cia nangmah nih nangmah nih na van ruah ning te le na van hmuh ning te khin na kan chim piak kho lai maw? Ka lawm zingzing. Peng le tlang le khua kong na vun chim i biahalnak na vun tuahmi cu a ṭha ngaingai tiah ka ruah. Laimi hi mi vanchia bik miphun cu kan si pah ko rua tiah ka ruah. Kan ti si ahcun myone pakhat zong hi miphun pakhat bantuk ah kan ruah, a ruah sualmi zong kan um rua ka ti. A khua zong hi kan tam tuk i maka khua kan ṭanh le peng le tlang kan ṭanh le a myone kan ṭanhnak khan Laimi kan buai tuk rua tiah ka hei ruah. Kan ṭanh ning zong hi a luan deuh rua hlah maw ti awk tiang kei ka hei ruah ko. Atu zong hi khua mah le khua cio nih meithal cawkpiak ding ti bantuk te hna an chuahpi lengmang mi zong hi hi tiang tiang cah si awk si lo tiah ka ruah. I Laimi dihlak level in atu ah CDF Supporting Committee zong an um, Hakha CDF zong an um i kha bantuk thil pipa Laimi dihlak kan fonnak in fundraising kan tuahmi tu ah hin phaisa hi thawh cio usalaw meithal zong hi cawk khawh deuh si hnga ti hna khi kei hi ruah ning si. Mah le khua le mah le peng le tlang cu aho paoh ṭat lomi cu kan um lai lo nak khan kan ṭanh ning tu hman deuh selaw miphunpi level ah khin Chin level ah khin i fun kho dih uselaw a ṭha hnga ti hna ke cu kei ruah ning si. E Laimi he cu kan i ṭhencheu tuk i hi kan i ṭhencheu tuk le kan lung aa rual lomi he si ko rua tiah ka ruah. Atu bantuk dohthlennak caan te hna in cun Laimi kan dihlak kan lung i rual selaw thil tampi kan tuah khawh ko lai. Meithal zong zun khat cu kan tlaihter khawh ko hna lai. Thil dangdang zong kan tuah khawh ko lai tiah ka ruah. Tu cu kan lungrual lo tuk i atu bantuk hmanh kan lung a rual khawh lo ahcun zeitik hmanh ah Laimi hi kan lung a rual kho ti hnga lo, hnga lo ti hna tiang khin caan caan ah ka ruah tawn i Laimi cu han kei ka ruah tikah ka ngeih hi a chiat can tampi ve. Mah cun Laimi hi kan lungrual a hau. Kan khua lawng ṭanh lo ding, kan myo ne lawng ṭanh lo hin Chin level in lungkhat tein ṭang usulaw thil tampi kan tuah khawh lai. Cun kan dohthlennak zong kan tei ko hrimhrim ko lai ti khi kei kei zumh ning si. Ka lawm. Sa kan i lawm tuk. Kan dihlak tein lungrual lungrual hi a biapi bik a si ko. Curuang ta cun kan ralkap pawl si hna seh, khua le ummi siseh, ka zawn ummi zong si hna seh, lungrual tein ṭangṭi hna usih law teinak kan hmuh hrimhrim ko lai timi te kha keimah zong nih van nawhchap ka duh i cun siah atu ka zawn Hakha ah a tomtom in ralhrang an rak kai caah atu hi thla hnih cu i kahnak a um cang. Hakha peng chung a ummi a bikin Kankaw lam siloah khua a dang pawl mu khuate pawl zong hi tampi cu an zaam cang. Kan ralkap hna zong an ba ngaingai i kuan le zen zong hi a dih taktak atu lio ahcun Mirang cun ralkap kha tam tuk an rak phan. Mah ruang caah cun kan khualipi vennak ding caah thazaang chuah a herh lengmang. Cu kong he pehtlai in CDF Hakha dirkamhnak caah thazaang a chuahtu mipi sinah lawmhnak bia le a dongh tiang thazaang a kan chuah chuah a herhnak kong sawmnak le forhfialnak bia nangmah na lungchung ummi te kha na kan chimpiak kho lai maw? Si si ka lawm. Se kan hnulei ah khan Zoom in meeting kan hei tuah i Hakha CDF pawl zong kha an kan telpi. Mah lio i an hruaitu pakhat nih a chimmi ka lung ṭha lo ngaimi cu meithal kan pek hna i minung pakhat ah zenthong hi pakul cio kan pek hna. Makha ral nan i doh i nan zenthong pakul kha dih ahcun nan tli lai tiah kan ti hna a ti mu. Mah bantuk hna ka ruah tikah ka lung ṭha lo tuk. Anih ralkap nih le ti cawk loin hriamnam an nei, kuan le zen an nei, zenthong an nei. Raltuknak hmanh si lo nih a duh paoh in an puah, an kah, khoika paoh ah lamhla pipi zong an puah i cu bantuk lio i kan pasal ṭha hna zenthong pakul lawng pek i na zenthong a dih ahcun na tli lai kan ti hna timi bia hna ka theih ahcun ka lung a fak ngaingai. Hi san kan tlai lo taktak a si tiah ka hei ruat. Mah caah cun nu le pa u le nau hna tuzan chan ah kan ngaimi zong hi CDF dirkamhnak caah hin thazaang chuah chin lengmang ko usih. Thazaang tampi a chuah cangmi nan cung zongah kan i lawm tuk hringhran. Bawipa Pathian nih thluachuahnak zong in pe ko hna seh. Atu kanmah Hakha CDF Dallas zong hi Hakhami Dallas khuachung ah Laimi kan dihlak thong riat leng kan um i cu chungah cun Hakha pengmi hi tampi kan um ve. Khrihfabu zong in pathum pali tiang an um. Kanmah Hakha peng a dang tein mu. Atu i CDF Hakha ca i thla fate a thawhmi hi cazin Pu Henry nih khan thla fate a kan thlahpiak i minung 58 lawng kan si. Thla fate thawhmi hi kei ruah tikah peng le tlang ah kan thawh dih i peng le tlang lawng kan ṭanh a si hnga maw? Cun kan Hakha zong hi kan philh si hnga maw? Aho paoh nih va tuah ko hna seh, kannih kan tel lo zongah poi lo timi ruahnak hna kan ngei si sual hnga maw? Ti te hna khi ka ruat i mah caah cun thazaang kan chuah chin lengmang a hau ko. Hi vialte minung Hakha peng minung an kan tam ngai ko i hi pawl nih hin rianṭuanmi pakhat nih zakhat cio hna cu thawh usalaw thil tampi kan tuah khawh hnga. Kanmah Hakha lei kan tam biknak Dallas hmanh ahcun pei 58 lawng nih thla fate kan thawh cu mu. Mah caah khan kan ṭan deuh hau, thazaang kan chuah deuh hau. Hi thil kan tuah ruangah, kan thazaang kan chuah ruangah sunghnak pakhat hmanh um lo. Kan fanu kan fapa hna, miralṭha hna, fimthiamnak tampi a ngeimi hna, sian a kai liomi hna, an chuahtak i an rian cozah rianṭuanmi hna zong nih an cozah rianṭuan an chuahtak i thlahlawh zeihmanh nei lo hna in an um i ral lakah sa lakah ral an doh lio ah kannih ramdang phanmi chinchin cu Pathian nih thlua a kan chuah i ei cawk lo in Pathian nih thluachuah a kan pe kan hrai liam in a liam. Inn le lo ṭhaṭha kan nei, motorka ṭhaṭha na kan mong i mah caah cun Hi thil hi si khawh chungin zakhat te tal thlakhat hna hi cu thawh ko cio selaw zeitluk dah ṭhat hnga kan ṭanrual ahcun thil tampi a tuah kho ding kan si nain kan i Hakha lei hi thawhbur lei zongah hin a lung a dai ngaingaimi a pechan lo ngaingaimi kan si pah ko rua ti hna in ka ruat i mah caah cun thazaang la deuh usalaw thawh deuh usalaw i zuam deuh usalaw lungrualnak zong ngei deuh usih ti kha nan sinah van chim zong ka duhmi a si. Lunglawmhnak tampi ka ngei. Seh, kan i lawm tuk. Sia atu ni tiang ah hin kan ram aa thlen aa thlen boruak chiat lei kan panh hnu in hin a thawk tein a thawhmi a thawkka tein tuni tiang a thawhmi vialte nan cungah hin keimah lunglawmhnak tampi kan nei. Kan ralkap nan zohkhenh hna le nan cawm hna lawng si loin kan rampi himnak a petu nan si timi zong kha van chim chap ka duh i atu cu caan caan kha caan ka van pek ṭhan lai i hla a kan sak piaknak caan si lai. Maw David fapa ka zaangfah tiin mitthli tla in Kana minu cu lungkuai in a tla. A mit nunnak nih Jesuh thinlung a tong. Cucaah fanute cu a damter. Zumhnak in thla kan cam ahcun Pathian thinlung a tong. A rawk cia thinlung a damtertu Bawi a si. Thlarau nu le pa dihlak nih kan ram kan miphun ca mitthli he Pathian sin thla cam usih. Ti le rawl loin nan i vat khua ah thla an cam i Pathian zaangfahnak ni ceu dawh an hmu. Kan ram le kan miphun caah rawl ul thlacam ahcun Pathian zaangfahnak ni ceu kan hmuh lai. Zumhnak in thla kan cam ahcun Pathian thinlung a tong. A rawk cia thinlung a damtertu Bawi a si. Thlarau nu le pa dihlak nih kan ram kan miphun ca mitthli he Pathian sin thla cam usih. Moses nih a miphun caah rawl lo in thla a cam. Pathian nih an ca nawl. a pe. Rampialmi kan miphun dihlak damnak kan hmuh nakhnga rawl loin Pathian sin thlacam usih. Zumhnak in thla kan cam ahcun Pathian thinlung a tawng. A rawk cia thinlung a damtertu Bawi a si. Thlarau nu le pa dihlak nih kan ram kan miphun ca mitthli he Pathian sin thlacam usih. A rawk ciami Jerusalem caah Nehemiah cu rawl loin Pathian sinah thla a cam. Cucaah a rawk cia vanpang cu rem ṭhan in a um. A rawk cia kan ram ca thlacam usih. Zumhnak in thla kan cam ahcun Pathian thinlung a tawng. A rawk cia thinlung a damtertu Bawi a si. Thlarau nu le pa dihlak nih kan ram kan miphun ca mitthli he Pathian sin thlacam usih. Si. Kan i lawm tuk. Caan caan atu bantukin hla ṭha taktakmi Pathian, Pathian na thangṭhat tikah kan lung, mi lungthin chungah rianṭuan taktak lungthin dihlak in na sakmi na kan sakpiakmi cungah kan i lawm tuk. A ngaitu vialte zong nan rak i lawm cio lai i kan lungthin chung zongah phundang tein kan van khansa ko, kan van feel ko lai te keimah nih ka ruah i atu na van sak bantukin khan mipi nih Phaisa chaw le va lawng in kan, kan, kan thawh khawh lo zongah zeihmanh in kan vaa tel khawh lo zongah kan ram le kan miphun caah rawl ul thlacam khawh a si. Cucu mit in hmuh khawh lomi vanlei vainam ralthuam taktak a si ruang caah nu le pa hna daithlang lo tein hruaitu pa hna si zongah cun kan pastor te si zongah daithlang lo tein kan lam le kan miphun caah rawl ul thlacam dingin kaan zong hin van in sawm chih ka van in duh hna i sia ka van in hal ka van in hal ṭhan ko le ti tu nai hla kha ka lung van tong ngai i atu atu bantuk in hla kan van theih bantukin khan atu CBC USAP nih a va si lo zongah Khrihfabu cio zong hin hi bantukin hin rawl ul thlacamnak hna hi ram le miphun ca hna hin tuah u selaw hmual a ngei ngai lai tiah ka ruah i i ti mu selaw bantukin hna hi tuah awk khi a hei ṭha hnga ma tuah awk ah khin a fawi ko US le dirhmun in hin zeitin na na van hmuh na na ruah ning chim te kho lai maw? Ṭha tuk. Tu hi Ralhrang nih hramhram in uknak an lak hnu ahhin thlacamnak voi tampi kan tuah. CBC USA min zong in Executive Committee pawl nih Minister Council kha an kan fial i kanmah Minister Council hruainak in kan ram caah tu hi voi thum tiang Zoom in thlacamnak kan tuah cang. Atu zan bantuk khan hlasak thiammi pakhat pahnih hna zong kan sawm hna i Cun a kan hruaitu Pa Tawte cheukhat kha kan ram kong update tuahnak le cun forhfialnak chimnak zong kha kan tuah i tu hi voi thum kan tuah cang. Cu lawng si loin kanmah Khrihfabu zong ah hin kum khat a voi khat zan khadei thlacamnak cincik thlacamnak kan tuah i cu zong ah cun kan ram kong chimnak hna kan nei. Khuadei tiang bak in suimilam cheu suimilam cheu in kan i thiah i zan khuadei hna thla kan cam. Kan hnulei Thantlang inn kangh lio zongah khan kan hukum Minister Council retreat Miami ah kan tuah lio ah si. Kan ngaihchia tuk i Pa Tawte hruainak in thlacamnak zong kan hei tuahpi hna i keimah zong ka mitthli tla thla zong ka cam kho lo donghnak ahcun a mitthli tla lomi pakhat hmanh kan um lo. Mah retreat ahcun minung 129 kan kai i kan dihlak kan ṭap, kan dihlak in thla kan cam. Mah cun kan ram cun thlacam kan philh lo. Hi kan cam zungzal parto te zong hi zung kan kai zong ah thlacamnak kan tuah ti kan dihlak tein kan ram ca te thla kan cam zungzal ko. Kan pumpak nunnak zong kan cam lengmang. Pathian zong nih kan thlacamnak a kan theihpiak lai. Kanmah lawng si loin vawleicung ram kip ummi Chinmi vialte thla an cam lai tiah kan zumh. Ram chung zong an cam ko lai. Pathian nih a kan philh lai lo, a kan umpi ko lai. Ni khatkhat ah teinak zong kan hmuh ko lai ti kha ka chim duhmi si ka lawm. Sia kan lawm tuk cu bantuk cu na bantuk in thla nan rak cam ruang zong hi kan ram zong hi Bawipa nih a kan zaangfah hrimhrim lai i hmailei zong ah kan kan Khrihfabu chung zong in siseh mah le pumpak cio zong in hin hi bantuk hin kan pastor te hruaitu tampi nan um caah hin thlacam lawng kha si loin rawl ulh bak in mi zeizah dah kan ulh khawh hna lai ti bak in khan rawl ulh thlacamnak zong hi tampi rak kan tuahpi hna selaw thlarau lei in ral kan doh bantuk in pumsa lei zong ral doh mi kan doh ve ahcun Bawipa nih a kan zaangfah lei teinak kan hmuh hrim lai timi kha van chim ka duh i a donghnak lei dengmang kan van phan cang ko i ti siah Ramṭha ah a phan cami kan Chin miphun hna nih hin phaisa chawva a tampi in zeitindah harsatnak a tongmi hna caah le kan ralkap hna caah kan bawmh khawh rih hna lai. Kan bawmh khawh nakhnga zei bantuk lam dang khi dah a um rih lai timi te hi zei bantuk lam khi dah a um kho rih hnga timi te khi nangmah nih na van hmuhmi chungin khin na kan chimpiak kho lai maw? Siseh ka lawm. Pakhatnak ahcun Chinmi huap in atu ah CDF CNA dirkamhnak caah fundraising an tuahmi te hna ahhin kan dihlak nih tel kho selaw cucu thil tampi tuah khawh lai tiah ka ruah. Kan lung aa rual ahcun rian ngan pipi kan ṭuan kho lai tiah ka ruah. Cu lawng si loin kan thlacamnak zong in Khrihfami vialte Khrihfabu zong in pumpak zong in organization zong in thla kan cam a hau. Cun khika lei ah ral a domi hna nunnak thap in rian a ṭuanmi hna zong khi a si khawh ahcun pumpak zong in va tawn i a lungrawkmi ngaihchiami lungkuaimi hna zong kha counseling hna va tuah i an hnangam deuhnak caah thazaang va peknak bia zong chim ah khin a ṭha hnga ti khi ka thinlung ah um ngaingai. Atu zong ah refugee simen ah IDP camp ah ummi hna minung tampi kha pawtaw tampi an fial hna i counseling hna an va tuah hna ti zong kan theih. Pawtaw te cheukhat zong kan ruah tikah cu bantuk dirhmun zong cu kanmah Hakha peng chung zong ah hin ni khatkhat ahcun tuah kho te selaw HBA hna he zong khin i biakchawnhnak ngei kho hna uselaw cucu a ṭha hnga ti kan ruah i vawleicung ah kan ngaihchiat caan le kan lunglen caan, kan lungrawh caan, harnak kan tawn caan, kan dam lo caan hi kan minung dang hawi kan herh bik caan a rak si ko. Kan dam lio le kan har lo caan ahcun hohmanh herh lo um bantuk hin um khawh a si. Mah caah cun atu bantuk caan hi kan ram nih pastor te zong an kan herh, zumtu tampi thazaang pek zong a herh i cu lawng si loin pumpak va ton khawh lo hmanh ah pumpak zong in messenger zong in phunphun in thazaang peknak bia le forhfialnak an lung hnangam daihnak an hmuh khawhnak ding hna khi tuah kho sila ṭha bik hnga ti kha kei ka ruah ning le ka hmuh ning a si. Civil hrawng cu si ko seh la ka lawm. Sak na lawm tuk. Tuzaan ah hin hi bantuk in na kan kalpi caah hin kan lawm tuk i atu atu kan ram le kan miphun caah nun a thap cuahmah in rian a ṭuanmi kan ralkap vialte caah hin a hruaitu hna si hna seh, ral a dohmi hna si hna seh, ka zawn i a va ummi vialte caah zei bantuk in dah nangmah nih thazaang pek na duh hna, na lungchung mi bia te kha ka zawn te in sia nangmah nih na siarem ning tein kan ralkap hna caah forhfialnak na kan chimpiak nak lai kan sawm. Ka lawm. Si nunnak pek in ram le miphun caah ral do cuahmah mi kan pasalṭha hna, kan nusalṭha hna, kan nungak kan tlangval hna, kan mifim kan cathiam hna, nan i pumpeknak cungah kan i lawm i upatnak ngan bik kan in pek hna. Kannih hi zeihmanh tuah khawhmi kan nei lo. Kan duh zongah a tuah kho ding zong kan si ti lo. Mah caah cun thlacamnak in kan in bawmh peng hna. Zeitik hmanh kan in philh hna lo. Thla kan in campiak peng hna. Kan si kho tawk in phaisa zong kan thawh i hmailei zongah a dongh tiang in kan in dirpi hna lai. Thla kan in campiak zungzal hna lai. Kan ngeihchiah kan chawva zong a si khawh tawk in kan pek lengmang ko lai. Vawleicung ah pastor minthang ngai pakhat simi John Wesley nih vawleicung a nun chungah a motto ah aa chiah pengmi cu ka nun chungah hin phaisa hi khon khawh chung khon i pek khawh chung pek tiah a rak ti an ti. Cu dirhmun cu tu ah kan dir lio si. Phaisa hi kawl khawh chung kawl, khon khawh chung khon i pek khawh chung pek kha Khrihfa kan rian zong a si. Mah caah cun kan in dirkamh zungzal hna lai. An kan philh tiah zeitik hmanh ah rak ruat hlah u. Nan tuarmi hi kan in tuarpi hna, kan thinlung dihlak in kan tuarpi hna. A caan ah cun khua kan ruah tuk hna ah hin zan khuadei zong kan i hngilh kho lo. Cun thaithawh zan ei hmanh kan zuam lo caan a um. Pastor ka si bantukin thaizing zarhpini thawngṭha chim ding hmanh ah hin thawngpang chia hna kan theih ahcun cu kong lawng te kan ruat i thawngṭha chim i timhtuah hmanh hi kan cah har ngaingai. Mah caah cun zeitik hmanh kan in philh hna lo. Bawipa nih an dirpi ko hna lai. Bawipa i bochan zungzal ko u. Baibal cathiang pakhat te Baibal ca chung a ummi vun chim ka duhmi cu Nehemiah nih Jerusalem vanpang a cimh lioah khan Israel mi vialte kha tho u silaw sa u sih tiah a sawm hna i Israel mi vialte kha an dihlak bak nan tho i kan sak lai kan dihlak te nan ti a ti. Samuel pakhatnak a ngan 17 a hme A hme a ngan a ngan pali a hme paruk ahcun hitihin a ti. Cuticun vanpang cu a dihlak in a sanlei a canceo tiang cu aa tlai thliahmah in kan remh hna. Hihi cu zeitindah a si khawh ti ahcun mi nih khan rianṭuan duhnak lungthin an ngeih caah a si, a ti. Jerusalem vampang an remh lio ah hin Nehemiah nih a sawm hna tikah hin vampang kha a dawt tein a cheu tiang kha kan remh i kan tuah khawh cang. Hi vialte a si khawhnak hi ti mi vialte nih khan rianṭuan duhnak thinlung an ngeih caah a si ti. Kanmah Laimi zong hi rianṭuan duhnak thinlung kan ngeih cio a hau. Kan dihlak hi kan ṭan ahcun tuah khawh lomi kan ngei lo. Bawipa nih a kan bawmh ko lai ti khan an sinah forhfial a sawm kan duhmi hna zong a si. Cun a donghnak ah chim ka duhmi cu David le Goliath ral an i doh lio ah khan Goliath, Filistin ralbawi Goliath nih khan nan miphun chungin minung pakhat i thim law kanmah Filistin mi chungin pakhat keimah he kan i do lai. Aa teimi paoh kha kan ram ningpi in tei a si lai tiah a ti tikah khan Goliath nih Goliath cu ralbawi nganpi a ṭhawng taktakmi hriamnam zong ṭha tein a ngeimi ralbawi an ral tuknak ah an i bochanmi pa nih khan David kha a hei challenge i na kan thah lai i na sa hi vawlei ah ka cawh chih lai tiah a ti lio ah khan David nih ṭihnak zeihmanh a nei lo. David cu siangpahrang thuam raltuknak thuam an hruk tel zong ah aa hruk kho lo. Asinain David nih cun Pathian aa bochan. I David nih kha ralbawipa sinah a chimmi bia cu hitihin a ti. Nang nih cun vainam le fei le fei nganpi he na ka chuahhnawh. Sihmanhsehlaw kei nih cun ralkapbu Bawipa, Israel ralkapbu hna i an Pathian, na zawmhtaihmi min khan kan chuahhnawh, a ti. Kan Pathian min thangṭhat um ko seh. Nang nih cun fei nganpi le raltuknak nganpi he na ka chuahhnawh. Kei nih cun Bawipa min in kan chuahhnawh ee ti. Teinak cu Bawipa ta a si tiah David nih a ti. David nih khan cu cangka cun a zal chung khan a vun pur i lung pakhat aa lak i cu lung cu a vun herh i Goliath kha a von cheih tikah khan a calpa dar ah a khen i Goliath ralbawipa ngan tampi cu a tlu ko ti kha Baibal Cathiang nih a kan chimh. Atu lio ah hin nunnak thap in pum a pemi CDF le CNA vialte hna Ral hriamnam zong nan ngei lo. Ralkap cu ti cawk loin hriamngan an nei, meithal ngan an nei, meithal ṭhaṭha an nei, kuan le zen ti cawk lo an ngei. Sihmanhsehlaw nannih cu nan meithal zong a ṭha lo. Sinain atu lio nan dirhmun hi David nih a zal chung tein lung pakhat aa lakmi te lawng kha nan ngeihmi a si. Mah ca cun raltuknak hi Bawipa ta a si. Bawipa nih an dirpi hna lai. Nan tei hrimhrim ko lai ti zong kan zumh. Hi ral hi dongh tiang in tei khawh i zuam hna usih. Ramchung ramleng kan dihlak nih kan in dirpi hna. Kan nunnak in kan in tukpi cuahmah ko hna. Nan lungdong hrimhrim hlah u. Bawipa nih an dirpi hna lai. Pathian nih an ralkap hna kha, ralhrang hna kha an meithal puak lo zong nih a tuah khawhmi a si ko. Nanmah khen lo ding Pathian zong nih a tuah khawhmi a si. Mah zong cu Pathian zong i bochan u. Nanmah pumpak zong in thlacam lengmang u. Kan in dirkamh hna, zeitik hmanh kan in philh hna lo. Thla kan in campiak zungzal hna, kan thinlung chungah nan um zungzal. Kan nunnak in ral kan in dohpi hna. Nan ngaihchia hlah u, nan lungdong hlah u. Ralṭha tein Bawipa bochan buin ral do ko hna usih. Teinak cu Bawipa ta a si. Bawipa nih an dirpi hna lai. Teinak an pek hrimhrim hna lai ti hi ka zumh. Lunglawmhnak tampi ka ngei. Bawipa nih thluachuahnak in pe ko hna seh. Amen. Kan i lawm tuk sia. Hi bantukin lungthin lei le mi taksa sinak lei lawng hmanh si loin Pathian bia he hi bantukin forhfialnak na van chim tikah hin kal ral a tuk cuahmahmi kan unau ca lawng hmanh si loin a tangmi kanmah ca hrimhrim zongah hin ka lei a phanmi ca zongah hin ṭhathnemnak tampi um lei hi bantukin forhfialnak na kan pekmi nih hin lungthawhnak le ralṭhatnak zong a kan pek chinchin ti khin sia kan i lawm tuk. Tu bantuk ah tuzan zongah caan na kan pek i na caan ṭha vialte hi bantukin caan sau taktak na kan pekmi cungah kan i lawm tuk i caan caan zong siseh na aw a ṭha tuk tuzan ah na kan telpi tikah hin a tlam a tling taktak. Hmailei zongah caan ṭha nan ngeih si cun siapa zong siseh caan caan zong siseh telpi khawh nan kan zuam lai i hi kan ṭhutmi hi kan ṭhut sawsawh si lo kan ram le kan miphun caah kan caan in ral kan doh ve mi si. Thlacamnak zong in kan doh ṭhan rih lai, kan caan zong kan doh lai, chawva zong in kan doh lai, kan thiamnak in siseh, thil zuar kan thiam cun thil zuar kan zon kan thiamnak zong in siseh, phun kip a lam kip in khan hi kan ral kan tei khawhnak ca hin a doh cuahmah mi kan si ruang caah hi kan tuahmi vialte hi Pathian min keng tein kan tuahmi si caah Bawipa nih thluachuahnak a kan pek piak lai i hmailei zongah hi kan tuahmi hi kan ram le kan miphun caah ṭhahnem santlainak tampi a ngeimi rianṭuannak a si hrimhrim lai timi zong kha ka hmuh caah hin Bawipa tu nih a hmailei zongah thluachuahnak rak kan pe chin ko sehlaw a zohtu vialte zong siseh Bawipa nih thluachuahnak in pe chin ko hna seh timi kha van chim ka duh i atu cu Saya Jenny chungah caan vialte kha kut chungah ka van chanh cang lai ka lawm. Siseh, kan rak i lawm tuk. Tuzan i tlang a kan aupitu Hakha peng ah kan pa tiah kan ruahmi atu i ka pa siangbawi pa siseh, cun leng dar caan a caan na cungah kan i lawm tuk timi kha van nolh ṭhan ka duh. Cun a pahnihnak ah tuzan ah live kan thlah khawh nakhnga ding ca hin CCNN channel hi biatak tein Bawipa nih Hakha CDF dirkamhnak hnga ding caah hriamnam ṭha in a hman i a cung zongah an cung zongah rianṭuantu upa nan dihlak cungah kan i lawm tuk timi te zong kha van langhter ṭhan kan duh ko. Cun tuzan i a donghnak bik zongah khan Pu Van Kam Hakha Dawrthar sang i a ummi nih CDF Hakha dirkamhnak ding caah dollar thongkhat na van kan kuatmi tlamtling tein kan hmuh. Kan rak i lawm taktak zeiruangah ti si ahcun dollar thongkhat timi hi a tlawmmi a si hrimhrim lo. Facang tun 20 renglo bak a cawk khawh i cu nih cun kan ralkap hna caah ṭhathnemnak tam taktak a ngei. I rianṭuantu upa hna zong nih atu bantuk kut nan samhmi le zaanghlei nan cawimi hi kan philh tawn ko lai. Sihmanhsehlaw thil ṭhalo dohnak hnga ding caah nun pek in rian a ṭuanmi kan ralkap hna dirkamhnak hnga ding caah atu bantuk in thazaang nan chuah hi keimah pumpak in cun Pathian rianṭuan phunkhat a si tiah ka ruah i cu thil ṭhalo dohnak hnga ding caah zaanghlei a kan cawipiaktu Pu Van Kam le chungkhar nan cungah kan i lawm. Bawipa tu nih nan ṭuan nan kawhawlnak cungah thluachuahnak an pe hram ko hna seh timi te kha van chim ka duh. Cun Rungtlang au thawng nih hin zarhkhat ah zan hnih i tlang kan au tawn i cucawn ninga ni le Pathian nih zarhpini zan zanlei nazi 8 le cheu ah hin kan au lengmang i thazaang kan pe hram u. Cun nihin ni caan ah Hakha a simi nih Hakha kilvennak hnga ding ca le Halkha dirkamhnak hnga ding caah hin biatak tein ṭuanvo kan ngei. Thazaang chuah ding zong kan si. Nihin ni caan ah kan ralkap hna cawmkennak hnga ding ca zongah daithlang hrimhrim hna hlah usih timi te zong kha van sawm ṭhan kan duh. Cun state kip in local kip in rianṭuantu upa mipi nan cung zongah kan i lawm tuk. Cun atu ah chawleva in a si lo zongah thinlung ruahnak he thlaza a kan campiak zungzaltu hna le hmurlaka in thazaang a kan pe zungzaltu mipi nan cung zongah kan i lawm timi te kha van chim van langhter ka duh i tuzan tlang kan aunak cu hi vial hin a si lai. Mipi nan dihlak cungah lunglawmhnak tampi kan ngei.